Dual charge alam pen Soil Conservation Hamren Division along DO Independence Day arni chedamdedet. Ison kenangsot alam ilitum angbong chinidam sinang. Dual charge arpu dopo ajoine pen pining aningkan apharman detpi alama kangthurji aphan Hamren rongsopi along kengkam nangkele un-e lapuson kodak kopi koson adimlo nanglitum chini ingtung ma? Adim lake Soil Conservation Hamren Division asai hem along. Labangso asai kam along DO arpu kedengpon ajir kiding-o kalilang tema. Labangso asai kam saiphu amen Sangpi Terangpi. Birta kelongpon ateng ke alangli Divisional Officers mate DO arpu kikhipon kepetang lake Diphu lapen Hamren Division along. Inutvet abangpi aphan palongni asai hem along sai kepatang ajoine ingdeng 78 detpi kejokvan kelong ketalon arni Hamren along abangke alangli ave. Labangso alamthe Karbi Anglong Live kahumripon ahut Soil Conservation along inut asaiphu Biswajit Teron pen Karbi Anglong Live aphan nangkepachinidun alam. Tangte Teron asangho alamthe penle arjupon ik sinang. Oh, alangli ke dual charge do. Hala pini non pini ke Diphu si do. Diphu hadak si, haladak si pini do. Oh. Pini dak flag hosting ke, cuma ada bang flag. Neli si pini do. Ah, neli si pini do. Anta ladak residence along flag hosting adu along kaprek ke do thai non tum along kedo ma pa. Dak residence along abang ke, ladak abang ke hala DO abang avedet mati neli de. DO abang hadak residence dokok mati. Hadak si pini. Labangso alamthe Assistant Soil Conservation Officer Teron asangho pen nangkepachinidun ateng pulote Soil Conservation asai hem along DO kavedet ajoine neliphansi labangso detpi alama kangthur ahukum nangpi-iklo. Ahokpet alam abangke 1995 aningkan Memorandum of Understanding mate MOU alamdon ridak chetokdet aphi thedung asai kam along angbong pulotangte Soil Conservation asai kam ta isilo. Bonta don atum Hamren Division along DO residence aboha along ha komentune pini arni anta detpi alama kepangjarji adim abang kisi kedangpon adim amatsi ave. Bonta Diphu along jongsi DO aboha residence along non puta national flag mate detpi alama kepangjarponji adim anta kibipon lapuson angthek rat theklongle binong. Isi alam abangke Diphu DO residence along jongsi national flag alama kepangjarponji adim do pulotangte kopi apotlo Hamren along abangke avedet. Labangso alam rat chinidam ingtungduk alam. Karbi Anglong Live pen Assistant Soil Conservation Officer aphan karju ethe alam. DO asai hem along pining aningkan Independence Day alama komatlo kepangjar ikpon. Pini dak flag hosting ke, cuma ada bang flag. Neli si pini. Ah, neli si pini. Anta ladak residence along flag hosting adu along kaprek ke do thai non tum along kedo ma pa. Dak residence along abang ke, ladak abang ke hala DO abang avedet mati neli de. DO abang hadak residence dokok mati. Hadak si pini de. Ladak abang ke provision dan bidan boho. Provision asang min ta son thangta ave. Thangta ave. Mane ladak ke lo kudam lo office staff atum ta dokok mati. Tangte munthi dam sinang West Karbi Anglong ta isi a-district lo. District sengponpe aphrang ahutsi labangso asai kam along DO aboha dolo. Seta ephong bak ta DO aboha along amat ke detpi alama kepangjarpon abangke rat atum theklonglelang. Laso angbong pen ethe alam DO residence aboha along amat ke Diphu an klemchot seta jok-ik-edetji ma. La-anchot kali Independence Day ahut DO aboha along alir alon kepangjar lapuson angthek ave. Pinpur me DO aboha along detpi alama kepangjar adim kibiponpedet asonsi boundary wall angkangpi along sitame chopan kanghu langlete lang athai amatsi ave binong. Department atum pen nangkepachinidun ateng ke labangso boundary wall arpong chopan kanghu lake Hamren rongsopi along arve kejang kilitpik apot lapuson alamthe akoi pipon. Lata chuneng ini hin ke chuneng het lang. Lata ini ke ini ke hi. Ta non abang ke kapu arve ta ko Hamren ke arve do mati. Lahai pine chole. Tapi lason thangta ave. Pulo aho alam abang ke funding apor lo mati. Funding jongsi do pulote funding apor ke lake klemji. Ke funding jongsi chini un-e pulote labang ke. Karon isivet akam kali. Kaprek kaprek akam ta do. Non nelitum along ke beneficiary ajat akam ta do. Lahai atum aphanta, lahai along se. News report Rongbong Terang lapen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.